Ӕртӕ азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн дыккаг хатт бафиддзысты материалон ӕххуыс. Премьер-министр Михаил Мишустин бафыста сӕрмагонд бардзырд. 10 000 сомы раздӕр чи райста, уыдоны дыккаг хатт курдиат дӕттын нал хъӕуы. Лӕвӕрд цӕудзысты автоматикон хуызы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ фыццаг хатт дӕр чи нӕма райста, уыдон июны мӕй июлӕн сӕ къухы бафтдзысты ӕмткӕй. Финансон ӕххуыс райсынӕн курдиат ныууадзӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы фыццӕгӕм октябры онг. Ӕдӕппӕтӕй уыцы хъуыддагӕн рахай кодтой 270 миллиард сомы. Материалон ӕххуысӕй спайдагӕнӕн ис алкӕмӕн дӕр бинонты ӕфтиӕгтӕ ӕмӕ социалон ӕххуысы фиддонтӕй аразгӕ нӕу. Ныййарджытӕн баххуыс кӕныны уынаффӕ уыд Владимир Путины хъӕппӕрис. Раздӕр президент бахаста фӕндон, ӕртӕ азы кӕуыл нӕма цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕ цы бинонты ис, уыдонӕн апрелӕй июнмӕ социалон фиддонты хуызы 5000 бафидын. Ӕртӕ азы 16 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн та рахай кодтой фӕйнӕ 10 000 сомы.